Ja tere tulemast taas minu matemaatikaülesannete videoblogisse. Minu nimi on Jan ja mulle meeldivad ilusad matemaatikaülesanded. Ma olen oma blogiga nüüd jõudnud 20. ülesandeni ja ma tahan siin kohal tänada kõiki, kes on minu ülesanded vaadanud ja neile head tagasisidet andnud. Ja kõigile teile preemiaks teen ma täna läbi ühe minu arust eriti ilusa ülesande, mis on ka natuke raske võitu. Ja ülesanne ise on pärit Martin Gardneri ammendamatust ülesannete varamust ning räägib erinevatest kolmnurkadest. Ja ma joonistasin siia väikse spikri ka selle kohta, mida siis koolis õpitud on, millised kolmnurkade liike olemas on. Kõigepealt niisugune kolmnurk, millel on üks 90 graadine nurk, on täisnurkne kolmnurk. Seda nurka me nimetame täisnurkaks. Niisugused nurki, mis on väiksemad kui 90 graadi, nimetame teravnurkadeks ja niisugust kolmnurka, mille kõik nurgad on teravnurgad, ehk siis väiksemad kui 90 graadi, nimetame teravnurkseks. Ja niisugust kolmnurka, millel on üks nurk, mis on suurem kui 90 graadi, nimetame nürinurkseks, kuna kolmnurga sisenurkade summa on mäletatavasti 180 graadi, siis kolmnurga sisse ei mahu ära rohkem kui üks täisnurk või nürinurk. Nii et sellepärast siis täisnurksed ja nürinurksed kolmnurka me nimetame ühe nurga järgi, aga teravnurkse kolmnurga jaoks peavad siis kõik nurgad olema teravnurgad. Neid mahub 180 graadi sisse kolm tükki ilusti ära küll. Ja küsimus ise on väga lihtne. Kas nürinurksed kolmnurka on võimalik jagada teravnurkseteks? Kas nürinurksed kolmnurka saab jagada teravnurkseteks. Nii. Ehk siis, kas leidub niisugune nürinurkne kolmnurk, et seda sirglõikudega jagades on kõik tükid teravnurksed kolmnurkad? Pange siis see video kinni. Ja mõtisklege. Ja ma ütlen siis veel kord esimeseks viisiks nii palju, et see ülesanne ei ole lihtne. Et selle kallal nuputamine võtab päris palju aega. Võimalik vastuseid selle küsimusele on loomulikult kaks tükki. Kas jah, et saab jagada või ei, et ei saa jagada. Kui teie vastus on, et ei saa jagada, siis ma tahaks teie käest põhjendust. Miks? Ja kui te ütlete, et selline jagamine on võimalik, siis ma küsin teie käest, milline on vähim arv neid teravnurkseid kolmnurki, milleks ühte nürinurkseid kolmnurka jagada saab. Nii et pange see video nüüd kinni ja mõtelge ikka kohe kaua. Mina mõtlesin selle ülesande juures, noh nii, umbes paar tundi. Ja kui te olete kas midagi välja mõelnud või tahate väikest vihjet, siis on ka see video jälle käima. Nii et kohtume teiega mõne tunni pärast. Head nuputamist. Ja tere tulemast tagasi. Ma loodan, et teil on olnud huvitav pärastlõuna või õhtupoolik või öö. Või kuna iganes te seda ülesannet lahendasite. Ja proovime siis algusest natukene vaadata, mis moodi see ülesanne nii-öelda käitub. Noh, võtame ette ühe nürinurkse kolmnurga ja proovime hakata seda jagama. Noh, on selge, et kõige raskem koht on see nürinurkne tipp siin. Et siit tuleb kindlasti mingisugune jagamise lõik tõmmata. Noh, proovime siis. Nürinurka saab 8 teravnurkaks jagada küll. Noh, jagame siis. Noh, kuidagi niimoodi. No, tore. See kolmnurk siin on teravnurkne, aga siia poole kipub jällegi jääma nürinurkne kolmnurk sellepärast, et sirgnurk on 180 graadi ja kui me ühe nurga ära võtame, mis on väiksem kui 90, siis teine pool jääb suurem 90, nii et nürinurk. No, mis siis ikka? No, jagame siit edasi kuidagi moodi, jagame selle siit niimoodi, et meil jääb teravnurkne kolmnurk, aga siia jääb jälle nürinurkne kolmnurk. No, jagame
selle nürinurgaga kuidagi juppideks. No, siin on jälle teranurk kolmnurk ja siin on jälle nürinurk kolmnurk. Ja kui te niimoodi jätkate, siis teile alati siia nurkaks väike nürinurk kolmnurk alles ja ta nagu ei saagi sellest lahti. Nii et tundub, et vastus sellele küsimusele võiks olla, et äkki ei saa jagada. Aga samas, kui me hakkame mõtlema selle peale, et kuidas seda põhjendada, siis see põhjendus ei ole ka nii lihtne, sellepärast, et noh, keegi ei ütle, et tõmmata siit nurgast üks teranurk kolmnurk maha on ainuke võimalus. Me peaksime kuidagi nagu kõik võimalused läbi vaadanud olema, selleks, et öelda, et niisugune jagamine kindlasti võimalik ei ole. Ja see on nüüd see koht, kus ma arvan, et te võiksite veel natukene mõelda. Ja mõelda just niimoodi, et milliseid võimalusi veel võiks olemas olla selle kolmnurga jagamiseks. Et kas see, et me tõmbame siit niimoodi ühe terve sirge lõigu, et kas see on ainukene võimalus? Paneme siis selle video jälle kinni ja tuleme tagasi. No, ehk siis veel mõne tunnikese pärast. Head nuputamist teile. Ja tere tulemast tagasi. Proovime siis mõelda edasi selle koha pealt, et millised on üldse võimalused seda nürinurkset kolmnurka teranurkset kolmnurkast kokku panna. Ja hakkame siis otsast jälle peale sellest samast õnnetust nürinurgast, millega meil nii palju probleeme on. Ja noh, selle nürinurga me peame jagama kuidagi moodi. Noh, jagame ta siis kaheks. Ja me nägime enne, et see, kui me lõikame lihtsalt siit ühe teranurkse kolmnurga ära, ei vii meid sihile, sest meil jääb alati siia nürinurkse kolmnurk alles, mida me peame jälle edasi jagama. Hakkame nii, et kui me käest küsitakse, milline on vähim võimalik selliste teranurkade arv, siis see teranurkne kolmnurk ei anna meile midagi. See tähendab seda, et me peame selle lõikega siin, me ei saa selle lõikega siin minna vastas külje peale välja. Me peame siin varem pidama jääma. Et me peame siin tegema ühe niisuguse sõlme, kuhu jooksevad siis kokku erinevad kolmnurgad. Keset seda suurt kolmnurka. Ja kui me mõtleme, mitu kolmnurka siia kokku peab jooksma, siis tuletame meelde, et täisring on 360 kraadi ja kui me jagaksime selle kas kolmeks või neljaks, siis peaks meil alati jääma siia selle punkti ümber üks nurk, mis on vähemalt 90 kraadi. Ja seetõttu ta ei saa olla teranurkse kolmnurga nurk, mis tähendab, et niisuguses kohas tuleb see hargnemine teha vähemalt viieks. Nii, et mul peab siin olema, kui mul on siin niisugune keskmine punkt, siis hargneme peab olema viieks. Ja need viis saavad nüüd olla mingisuguste teranurksete kolmnurkade nurgad. Ja proovime siis need kolmnurgad kokku tõmmata. Vaatame, kui meil on mingisugune jagunuspunkt külje peal, siis jällegi, kuna ka siia kokku jooksvad nurgad kokku andma 180, peab neid siia kokku jooksma vähemalt kolm tükki. Muidu mul ei tule teranurkata 180 kokku. Nii et, noh, kui me siis vaatame, et see siin peaks siis nüüd olema kolmnurga külg, siis siia peab ka. Proovin neid natukene niimoodi terav nurgamateks joonistada. Siis siia peab ka kaks kolmnurka kokku jooksma. Nii. Ja siia punkti peab kaks kolmnurka kokku jooksma. Ja siia punkti peab kaks kolmnurka kokku jooksma. Nii et me saame siit vähemasti viis nurga. Ja nüüd selleks, et jälle suur kolmnurk kokku tuleks, peame me siia otstesse kaks kolmnurka veel juurde panema. See siin tuli jälle niisugune väga täisnurga moodi, ma joonistan selle natuke teravnurksemaks.
Nii. Ja no, vaatame, kas me suudame siis nendele nurkadele mingisugused mõistlikud suurused ka siia kirjutada. No, võtame nii, et see keskmine viisnurk siin on korrapärane. See tähendab seda, et ma jagan selle viisnurga viieks täpselt ühesuguseks kolmnurgaks. Mul on siin 360 kraadi, mis on tarvis jagada viiega. 360 jagame viiega, see tuleb 72. See tähendab, et need nurgad siin ma võtan 72 kraadi suurused. Nii, need viis väikest kolmnurka siin on võrdhaarsed. See tähendab, et nende kahe nurga peale jääb kokku 180 miinus 72. See on siis 108 kraadi. Seega need nurgad siin on siis 180 jagatud 2, ei vabandust, 108 jagatud 2 ehk 54 kraadi. No, need nurgad siis on 54. Nii. Need kaks siin kokku on siis jälle 108. See tähendab, et siia jääb mul 72 kraadi. Nii. Ja need kaks nurka on siis kokku 72 plus 72, mis on 144. Ja selle nurga jaoks jääb siis 180 miinus 44 ja see on 36. Nii et need nurgad siin jäävad siis 36 ja 36. Nii et tõepoolest me oleme jaganud nürinurkse kolmnurga. Aha, siin on ka 54. See nurk siin on siis 54 plus 54 108, mis on rohkem kui 190. Ja kõik väikesed kolmnurgad on teravnurksed. Nii et tõepoolest niisugune kolmnurk, neljanurkne kolmnurk on võimalik leida, mille saab jagada teravnurksateks kolmnurkadeks, näiteks niimoodi. See, mis ma siia praegu joonistasin, ei ole väga range matemaatiline tõestus, et 7 väikest kolmnurka on miinimum, aga selle sama tõestusarutelu on võimalik teha ka täiesti rangeks. Ja tõepoolest tuleb välja, et 7 väikest kolmnurka ongi miinimum. Nii et veidi suurem kui esimesel hetkel võibolla ootaks, aga selline on selle ülesande lahendus. Ja minu mõelest oli see päris ilus. Ma loodan, et see ülesande meeldis ka teile. Aitäh teile kuulemast, vaatamast ja kohtume järgmises ülesandes.